Musik nami. Gabe, gabe. Di bagasan tingki on naeng pasahat adat na gok ma hami tu hulahula nami marga Hutabarat. Marhite unengunenganmi amang, asa alualuhon ma jo tu Amanta Debata. Gabe ma jala horas. Nunga dibaen ho amang parmusik nami gondang alualu tu Debata, asa anggiat dipatiur Debata angka ulaon di bagasan sadari on mardalan di bagasan lomo ni rohana. Amang parmusik nami, laos dapoton ma gondang mulamula asa marmula gabe marmula horas di hami angka na marhulahula, di angka na marhahamaranggi. Horas. Jadi songon i ma amang, nunga dibaen ho gondang mulamula asa marmula gabe marmula horas di hami angka na marhahamaranggi, na marhulahula boru, boru bereng, bereng. Baen damang ma gondang somba asa husomba hami Debata nang raja na liat na lolo. Baen damang. Marputar hita tolu hali, marputar tolu hali. Nunga dibaen ho amang gondang somba i. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on somba hami tu Debata nang tu angka raja na liatliat lolo. Laos dapothon ma amang gondang liatliat i asa huliat, marliat hami. Sahali pe da, sahali pe da, unang pola. Sian hamu parjolo. Hamu parjolo. Baru masuk. Horas. Horas. Jadi, mauliate ma di hamu amang parmusik nami, nga dibaen hamu di hami gondang liatliat i, asa liat ma panggabean, liat ma nang parhorasan di hami na marhahamaranggi, di angka na marhulahula boru pe. Boha, di dos ni rohanta hita na marhahamaranggi, boha. Panortoran sada gondang ma hita, alai na jaga ri jolo-jolo. Parjolo ma hamu marsisukan, na masuk marsisukan, na marsisabean, na marsisabean. Dung selesai, paihut ma hami muse. Unang pola maminta gondang be. Olo, alai mulak tu tempat. I do tong. Asa hami pe annon, borho do hami. Hamu pe annon, songon i, oke. Jadi songon i ma. Nga dos rohanta ate dohot angka borunta di na marsisiukan on. Asa marsisiuksiukan hami, hami na marhahamaranggi, marsisabean di na manabei di angka boru. Baen damang ma gondang siuksiuk i. Jadi songon i ma di hamu amang parmusik nami, ala na nga ro bona hasuhuton maniuk-niuk hami, hami na marhahamaranggi. Jadi tama do antong hami na marhahamaranggi pe, ba siuk-siukon nami ma halak i bona hasuhuton. Laos pangidoan nami, hami na marhahamaranggi tu hamuna bona hasuhuton. Dison ma marmeme hami. Asa songon hata ni na matua na mandokkon, ndang sundat pulung nang so jangkot jadi palia. Ndang sundat uhum ala ni pambahenan na so sadia. Jadi pinangido, molo sada silompa gadong dua silompa udi. Tung sada pe hamu hasahatan, tung sude ma dapotan uli. Pinangido penganten tu jolo ma dohot hala, dohot hamu ma tong, dohot natorasna hu jolo do ra. I do? Ikawal do tong. Jadi nga amang parmusik nami. Asa ro hami. Penganten baru on. Baen ma gondang marmeme. Laos on ma gondang siuk-siuk. Iya. Jala horas. Bah, hita na marhahamaranggi ma. Bah. Oi. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, nang songon i tarlumobi tu hamuna borunami, dihilala roha do balga ni rohamuna, na marhulahula i, na marianakhon i. Jadi sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on. Sai anggiat ma na angka na pinasahatmuna nangkin tu hami, sai hupangke hami ma i, ba tu angka na marguna te, manang na songon manuhor sira, ba sai asing ma i pangkeonnami, ba tonggi ma i tu gula, ba i ma sidohonon di hamuna angka na mangalehon tu hami bona hasuhuton angka silas ni roha, ba mauliate ma. Jadi, amang parmusiknami. Gabe, gabe. Tinahu inna mual tio dibaen panguhatan. Baen hasahatan laho pe hu sitiotio. Horas, horas, horas. Jadi, pinangido tu hita na marhahamaranggi, tuson ma hita asa rap hita manjou hulahulanta, asa panortoran hita, borunami di ambirangnami hamu, asa tajou hulahulanta. Sijalo tintin marangkup, Tumorang, Situmorang, laos songon i ma ompungnami Malau dohot Sitorus. Marga aha ibana hulahula parsian. Asa masuk hami amang parmusiknami. Baen ma jo gondang sitortoronnami sian i. Ia, laos dison ma tapasahat dohot boras pirta i. Borunami, asa jalo hamu boras pir ni hulahulanta. Boru. Boru, ise do manjalo isan? Jalo hamu, boru. Tapahinsa, tapahinsa. Horas, horas. Horas, horas. Songon i ma, nangkin nga hudokkon, ba ndang suda pulung nang so sangkot jadi balia. Ndang suda tuhum ala ni pambahenan na so sadia. Ro hami marsomba maradophon hamu. Tung songon i pe annon pambahenannami, ba las ma rohamuna. Ba hami jo hulahulanami saluhutna. Baen hamu ma musikna Di Pardalanan ingkon Jesus di Ngolungku. Sian i do bonana. Parjolo, Kak. Pala di ulaonta, pala di tingki on. Ro hamu marsomba tu hami. Alai ibaen hamu tangannami marbungabunga. Songon na nidok ni angka na matua i. Nihutur hotorhotor mardabuan ebengebeng. Ro hamu raja ni amangborunami marsomba maniukniuk hami. Ibaen hamu marbungabunga tangannami. Marhite i ma angka raja ni amangboru, sai anggiat ma hu joloan ni ari gabe na niulamuna, sinur nang pinahanmuna, asa adong na gabe baenonmuna pasangaphon hami angka raja ni hulahulamuna saluhutna. Hata i hata tambahan. Hita sapalean boru sada rohanta. Jadi i ma, jadi songon i ma raja ni amangboru. Ala marhite di angka ulaonta sadari on, di las ni rohamuna, las ni rohanami, na manjalo pasupasu pardongansaripeon berenami dohot borunami. Hami pe tong marhite angka ulaonta sadari on, tama naeng marmeme hami. Molo songon i, tu jolo ma hamu berenami dohot borunami. Nang songon i ma dohot laenami, ibotonami. Ate, sada ma rohanta ate, ta sapalean boru, tameme ma berenta dohot angka pahompumuna angka tulang ate. Ate, sada rohanta, tulangnami Sihotang. Meme ma hami, o raja ni gellengnami on, tarlumobi tu berenami dohot borunami. Baen musik na hombar tusi. Musik marmeme baen. Ma tu joloan ni ari, las roha ni dagingmuna nang songon i partondionmuna. Asa dohononnami ma songon na matua. Tintin na nitopa ma inna golang-golang pangarahutna. Tung otik so sadia gabe dalannami mangurupi marmeme borunami dohot helanami, berenami apala di tingki on. Sai Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Hata i hata tambahan. Sada hata ma hita. Sada hata ma, hula-hula. Berarti uji titione ma hita te. Ala nga singkop hami sian kalangan hula-hula. Asa dapothon ma tu hasahatanna i. Horas, horas, horas. Angka na marhahamaranggi, boru, bere dohot ibeberenami dohot hulahulanami saluhutna di ginjang na mamupus bolahan ama. Hujou hami ma hamu hulahulanami, hulahula ni ambangan Hutabarat. Hutabarat, hupasahat hami partingkian on tu hamu. Ni ambangan Hutabarat. Hombar tu gora-gora ni pamoruonta Lumban Gaol. Asa mangarade ma hita. Hutabarat na marhahamaranggi dohot dongan anggi doli, dongan sabotok Silaban. Rap udur ma hita anggi doli. Hulahulanami Hutabarat, raja ni ambangon, hulahula ni ambangon dohot rombongan. Baen damang panomunomu ni asa hutomutomu hami. Ro di Hutabarat sude na adong ro tu inganan on, rap ma hita, taduran ma hita. Bahulbahul pansalongan, pir ma tutu tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang angka pansamotan. Songon i ma hata boras pir sian hami hulahula. I ma di naung huboan hami nangkin. Boras pir, boras pir tondi, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Molo tung songon i pe boras na huboan hami amangboru, sai pir ma tondimi, lujuluju ma di hamu angka pansamotan. Emma tutu. Jadi tamba ni angka pasupasuan na denggan on, gohan nami ma di hamu raja ni amangboru nami. Jadi tarsongon i ma di ro nami amangboru, manggohi gokhon dohot joujoumuna di hami hulahulamuna marga Hutabarat, laos songon i di angka uduran nami di Masantik on, nunga las roha nami, hipas do hamu dapot hami, hipas do hami ro laho mandapothon hamu, anggiat ma tutu di ulaonta di sadari on, dimulai hita mamungka ulaonta on, sai dipasupasu Tuhan ma ulaonta on, gabe mantat las ni roha di hita, gabe pujipujian ma di goar ni Tuhanta. I ma jo hata na uli hata na denggan hupasahat hami di hamu raja ni boru nami marga Lumban Gaol. Sidok boti ma hami amangboru. Emma tutu.